Tenente Jenerál Falur Rate Laek no Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik presta omenajen ikus ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha Kuartél Jenerál Fatuhada. Sesta ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek no Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik, hamutuk ho membru F-FDTL sira presta omenajen ikus ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, iha Kuartél Jenerál Fatuhada. Iha momentu omenajen ikus ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hatete, saudozu Lú-Olo hanesan símbolu ba instituisaun F-FDTL, no figura úniku ne'ebé durante ne'e dedika an tomak ba nasaun ninia liberdade. Loron ohin, vizita ikus mai fatin ida-ne'e, ne'ebé sai mós uma simbóliku ba FALINTIL. Ita despede ita-nia aman, ita libertasaun nasionál ne'e. Maka ha'u dirije ba ita hotu, atu fó omenajen ikus ida-ne'e ba figura únika, figura ho karáter, figura ho kualidade hotu-hotu lideransa nian, ne'ebé dedika nia moris tomak ba kauza liberdade, dignidade no justisa ba timoroan tomak. Ita-boot nu'udar membru fiél no dedikadu ba kuadru Partidu FRETILIN, vanguarda polítika ne'ebé lori FALINTIL iha kabaas liuhusi ai-laran durante tempu difisil ita-nia rezisténsia nian. Durante tinan 24 luta naruk no iha prosesu tomak dezenvolvimentu nasionál, ita-boot mak nunka trai ita-nia povu nia konfiansa. Legadu boot liu ita rai hela ba jerasaun foun mak nunka koko atu hariku an. Moris ho uitoan ne'ebé iha, respeita ema hotu nia dignidade no haraik an, mezmu hasoru laloran boot ho ambisaun no arrogánsia nian. Ita hotu iha ne'e, kompañeiru no kamarada de arma Lú nia despedida. Fó mensajen ba FALINTIL tomak, líderes partidu polítiku no kamada sosiedade hotu atu promove diálogu, unidade nasionál no espíritu respeitu ba malu. FALINTIL F-FDTL agradese, rekoñese no valoriza ita-boot. Ami promete sei tau matan ba Timor ninia independénsia, Timor nia soberania, Timor nia integridade. Nune'e mós sei tau matan ba família ne'ebé ita husik hela. Adeus, irmaun. Adeus, kamarada. Adeus, kompañeiru fiél husi jornada naruk. Adeus, patriota. Adeus, oan-mane asuwa'in rai Timor Lorosa'e. Nune'e mós, Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik hatete, Timor-Leste lakon saudozu Lú-Olo, tanba saudozu hanesan ema ne'ebé nia moris tomak fó konkista ba liberdade rai ninian. Amigu sira hotu, ho profunda tristeza no kontestasaun boot, mak ita simu realidade moruk wainhira saudozu Francisco Guterres Lú-Olo husik hela ita hotu. Nia hanesan antigu Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, hanesan mós kamarada, hanesan mós kompañeiru da luta, ne'ebé dedika nia tempu tomak hanesan servidór ba nasaun. Ha'u reprezenta Ministériu da Defeza no FALINTIL F-FDTL, ita-boot nia soldadu sira, hakarak hato'o ba família lutada, ba amigu sira hotu, ba kamaradas no ba familiares tomak, ha'u-nia sentidas kondolénsias profundas. Kamarada Lú nia partida reprezenta lakon boot tebes ba Timor-Leste. Tanba nia hanesan ema ne'ebé nia moris tomak fó ba konkista ba liberdade, ba independénsia, nune'e mós ba konsolidasaun ita-nia joven demokrasia. Saudozu nu'udar antigu Prezidente Repúblika, antigu Prezidente Parlamentu Nasionál, no Prezidente Asembleia Konstituinte. Saudozu Lú-Olo hakotu iis iha loron 21 fulan Juñu ne'e, iha ospitál ida iha Malázia, hafoin hala'o tratamentu intensivu kuaze fulan ida iha Malázia. Saudozu moris iha postu administrativu Ossu, munisípiu Viqueque, iha loron 7 fulan Setembru, tinan 1954, no saudozu mate ho idade 72, husik hela feen no oan na'in haat, mane tolu no feto ida. Juliana Maria, Jacinto Marques, GMN.